taking over the jungle. Yeah, we taking over the jungle. Bad by nature, the hot Mufasa. I'm the white collar, you just have to answer. All about bars, my nickname is Hansa. We took the jungle, now it's Mikasa. C4 bars, might just blow up in the liquor store. And I never miss what the fuck I'm needing Cupid for. Declaring war, making sure you get the panga ball. Info more, breaking laws, all this versus shut the door. We took the jungle, it's straight to the sea now. Blooded too great, everybody get the peace out. F1 flow, all you niggas take the Steve from. This is take over. These verses are from Passover. These verses are from Passover. We're taking over the jungle. Passover. Verses from Passover. We're taking over the jungle. Jungle. Yeah. We're taking over the jungle. Hey, what's up, Stirenes, Mr. Nation, and let's my players. Welcome to the NAFU Podcast Players Edition. We are coming at you live at the Block Electronic Solutions. And if you want to use this podcasting studios, you can send your email at admin@electronicsol.co.za. Today in the studio, we are joined by Bayeni Utipa Umansmade. Is better up Bayeni Utipa Umansmade. Ongqini basitsolo kodini. Olisiba kalufafa kodwa azitsolo uyozitsolo uyokwela imbizo yeah phelela olisiba kalufafa yeah hayi uzazi wena bathi mangandoti nginamba ninganibuzi bathi mangando otip utipa bathi bengowadume ngotipa otipa badume ngotipa bayabutya straight bagqaba watipa yayithi iphokacela labafana thana utipa emegedini ithi ndipa lapha ngasebafazini ufuna uwenze bambathini enzele baba wakhona lahlileyo xa itipile uzobetha njani utipile kaloku yatipa mhlawumbe phaa ethubeni utipa kwanye ivuke. Wow, unezimbuzi esidlulile. We are also joined by the creators of all time. X-Man, XL, Ulisani, Nomeva, Nongeni! Yes, hailing all the way from Wapata. Yeah. Hailing all the way from Wapata, nase Midrand, nase Sponzana, kubano wena yapha. Kwabhaca kula town ingenamlungu. Thina belungu. Uthi bayothini belungu. Kodwa kusetown. Akomlungu ba. Umlungu omdanzana wena Tasip. Phi? Abamdanzana? Abanye bakhona nje. Emdanzana? Khona nabakhona la abakhona belungu. Nanga omnye umlungu phaka 16 ulungisa imoto. Ungubla? Opegi. Oh, abelungu abaninzi apha futhi. Ndiyazi lo nami ndakhula kusitshiwo. Ntoni Vrausha? Vrasha ngumuntu ongaziphethanga kahle. Oh, Vrausha utsho nawo? Ngikutshiwo kaloku kuthiwa lo mntana liVrausha. Utheni nje usilomntana wena nje normally isuwe amantombazana Kuba ngamantombazana Vraush kutshiwo ibra xa engaziphethanga kahle yona bayilinto balitwacho Twale parole litwacho li Okay also noNtshintshi ngumuntu oselisdala ndisela kakhulu indoda yakwazi uba nguNtshintshi usuthi noNtshintshi indoda linxila wa uno zubena nje yes uno uswa kwecala losisi okay masiqale ukubuza zithile predictions zakho azinga Fuzile no Asanda Ginqi bo hayi yabona pho mna nam awasandi yalala wasemdantsane yeah i-area yabo senzo umdantsane like besides ba undibuze okay yeah undibuze umbuzo besides ba engumdantsane lamgqibela ulomntana azinga evuthulula egudi umgqibela kwami okay so uba uselela hlobo
nalento benzando ibukela kaginqe leyo gqibela Yeah. uyalala Okay. uyalala uginqe Okay. Ukubona uthini? yaba ngathi nibhayazi mina njime noAzinga yabo ndiyamazi Azinga ubungozi bakhe Yeah. jonga amazi uginqa ugodi fine okanye nicimba ugodi yabo but noba ugodi not for ubethu Azinga Okay. yabona leya iphi boxing lana bayike yafit nawusola andenqathi yabona ba Azinga ngabetha uginqa andiyazi bani ngakhupha ntoni hayi thetha Wena ungakhupha ntoni? Ba ubethi wazi ngikhupha ntoni wena? ba ubethiwe ndikhupha nto kaloku Azinga befit. masingathethi lo way ubuza bafit Azinga no mna ndimgqibele kudala uAzinga wanqaba yebo so ngoku uyabuya ba ubuya ngala vudu leya awuyalala uginqa Ba kaloku akalelanga. Uzokhupha ntoni? hanza kukhupha wena zakhupha wena lokutyisa out sacinga lo kubani qala Wena uthi kaloku uwina wazinga. mina ndithi kunazinga kakade wena usho yena ano mna yabona mna Mna andiboni mazi. uginqa bethu Azinga andiyazi bangambetha kanjani Wazinga bra. andiyazi ona utsho Bo! Ye bra, ubonile basingene phi? man Kaloku andizoyithetha but ubonile. andiyibonile ndiyibonile lento besiyenza yona Bo, nolungu. andiyibonanga mna so endiyaziyiwa qha uba anale andiyazi nobe isancinci 10 ya Wa. so uba ungicela ngoAzinga Mna andikazi uphendula Ndiyabhetha. ngizophendula ku next episode. Ndiyabhetha ngowazinga. Ngolesibini siyishuta uNantsika. okay hamba ke Ubona pha ndifuna ubona pha once ndibona ba hey yo shinyene hayi ke. And then wandiyazi kwenzeka ntoni uHam noNantsika? Naleya noSibisi. yabona kapho henye luthetha ngayo yabetha leyo ngusibisi yabetha leyana yo ifana nalantwana se-Cape Town lantwana Jakalazi, yeah. ujanji Yeah, udandile yo yafana nalantwana uyadeleleka uyangena umdelela yeyi into azayikhupha Sibisi. tu ayabetha qala le lasibisi fight ndiza ngayo seyiphumile kodwa Because abake announce staples asike announce even kwayena uSibisi ngumuntu othanda upost fights. Nguye oposta. Akayipostanga le yakhe. inzima kaloku isenzima yathethisa Kodwa xa bebene ino finalizer uthi kuwina ba. hey ndiyalibona liyahambe labhani libheka kusibisi bheke Durban mina ndiyamthemba uHam madoda ne uSibisi andifuna uqatha andimazi kahle andikambukeli uSibisi ngenambukele qha ndiyava nje ngaye kusuba since champion ndiva nabantu ababethileyo ndiyaqonda uba ikhona into ekhoyo but andikambukeli kodwa lantwana leya uHam yabo inako ukukhohlakala yabo and ke ngoku especially as fight is win leyo hey naku ukukhohlakala apho mna ningasoze ndinike khona ndaniva nonke kusonjica JJ. ake kuthiwa nalapha izimvu zabaphulaphuli uthi umphulaphuli phaya ubuthetha usathi ububethi uAzinga uzade bengekho fit Asifuna ize excuse bras. so ndithi yabo jo andimboni uginqa bethu Azinga andimboni bawuzambetha kanjani Azinga ndiyatsho ndithi uAzinga xa kuthiwa uyalwa uyasebenza no yabo andikamboni Azinga yefightini yanfit yabo andike ngoyingxaki yami i1 oba fit kwalana nikhohlakele so izakhohlakala kakhulu andike ngokuyilena yide Knockout le okanye lo. idep ayangambetha knockout ayangambetha knockout yo ayabetha uAzinga man wena wakwambuka lazi guys Ngiyambukela lo wazinga nakume nje. hey funi eke yabo usakahle ke ngoku yeke usakahle ke ngoku Don't suppose what ngene naye kume Azinga nambona lohlebona ngobetha umunya eGauteng ambetha kanjalo ke because ubuzawucima ukinqi nayo uclever
bathonga nye box engazange wayibona lanona leya khohlakele leya ikhohlakela nona hayi area siyavuma simdansane nami ndimdansane but hey good not for us inga hayi mna sizabuya next episode because sisakhona into ndifuna uyichekisha asendikubonile phansi wena ufuna ukuconfirm aqala lento ayibonileyo namhlanje lento bese khange ubone videos kunetha phan bethwa imvula pholile yona ayitatazeli yenza umsebenzi ayitsho noba yiwaka yeke Brandini ngiyayazi uba ngoku state up sethu ngo state up sobathathu zona zoyi2 kukhona eyaziba ngayiwina ngangayiwina the fight khona eyaziba ayiwina le fight and later uthayo lizobethwa and ikhona yo sachefileyo wazona okay moving on ivalaza namhlanje brazam bethanga sibomvu mfowethu impahla ibomvu ethi flowers zithini umcimbi wazo sitheni flowers wakho waziphatha flowers for umuntu wakho zange naziphatha akadibani nazo nozathi akadibani nazo cha ndizange ndaziphatha ube sithuma sombuzo ukuthi wake waziphatha zange ndaziphatha kalo ndichithile kulo mbuzo ndizomnye ngokumbuzo azange ndazithenga animana ubuyadibana nazo okanye akadibani nazo awubawula umtest yabawela uzanithenge ke bezabuza lonje nami ndiyabawela uzanithenge ngendawo benefits zoba ufumene flowers andingendawo kuzo nje ngena kwena apha andithi wena uncedo test tip kaloku umjonga ndithi nami ndifuna umjongo uyabuza ba yeah ngena apha wakubenefit ontoni yes okay hayi wena okay wena wasuka wena ndixhoka lona walapha ngevalentina walapha wena suka eGauteng wa drive man wafly no fly asiba usuka Joburg 1 hour 10 minutes udrivile kaloku and drive lo ayitheba nojika ngo for kwivalasi benenze no last year lo ngicinga lo ngikhumbula umuntu Valentine's kanye nguye no angumntu Valentine ngumuntu wami kanjani brother umuntu Valentine ngompi ngonjani no okay masithi wake wayenza into ngeValentine like in Bukit Stadium noba into na noba stadium ndaze ikhona Facebook lerato wenzela weyoba uchiza iflower endlini umlungiselela ibhadi yonke la usuke ngene uanti susicinga lo we usuke ngene so zange wenzani not endlini ama so nenze lona sensitsho ebomini bakho wake wenza ntoni for ivala ndiyezenza izinto ngifuna ideas kaloku namhlanje hayi kukhupha umuntu wakho lo bamanyazi okanye iphathe zo flowers so yabo okay so besezifumene I guess because ulapha sifumene okanye fumelo ndefumene nolilwa inayivalaza na brother wena nolilwayo siyi wena sikuwe lo kaloku last year mina ndihame nayo phaka ngemoto pha mna ndicela ukukhalisa ingoma mamela nacela ngawe ndasifela sondela mbethe iflowers mbethe iwine mbethe ichocolate yeah yamnika ngazo zikhathi yathwina lo nyaka uphumile sibani onibuzile bithini into kutisiye Siza shoot podcast. Business bras. Kodwa uyawuchi bras. Yeah, no team now baga. Okay, bras, come and buzile way before we move on. Okay. As Nicola uthando liyathini liyakhulwa yini lancipha. Like actions othando, like the things you would do for a partner, does it as you grow iyathini iyancipha okanye iyakhula?
ndiyayiva question yakho. yakho. Uze lenye time izolo belinikhwelisile ba time ngayo uthini umcimbi wa Valentines na. La time ke lithi bana yes badala thina man for Valentines. Dithi what do you mean badala kanti beme basibona kubantu abadala le ba uthando kakuhle uthando lwesixhosa notho lwe movies no nabelungu no Europeans ne Western Africans uthando lwabaxhosa libanjani lele nesivimba lona nini yabo wathi ke na ke thethe into lusizi mana la time aqonda manje ngingambuza eminye imibuzo ngalile ehloba thetha ngalo ba into ezininzi zenzekile kuye ebomini ezimenze akabe namdla wando waphela engenamdla wa nothenga izinto for umfazi wakhe qha ngiyabuza ba umfazi wakho utheni sawusafarisha nje kwezinto ezenzeke emsebenzini wakho noba kaloku zenzeke emsebenzini okanye beyipart and parcel yalo yezo no umfazi bengumfazi oright osendlini kwenzeka ntoni kanti kwenzeka izinto okay uthi wafumana imali eninzi wayelungisa kwabo echatile umfazi bomela eltime belichatile lafumana imali eninzi laqala laya kwalo layo kwakhe izindlu phala lungiselela abantu bakwalo labuya ke ngoku mhlambi nekota yalo mali apha endlini lenza lonto incinci and then koko kuthe komoshakala izinto bonke ababantu ebebakhela ebathengela imoto bako wabo ababikho to show up for kodwa bebhayisile naye yabo then uthi ke ngoku as ixesha lihamba zaqhubekeka izinto zisenzeka wrongo like ke nezinto zabaphansi wafikela nazo into ezinjalo zamenza walose into ezininzi ngoku uthi ke after londo khanga baye bathi yatshintsha ibehavior pendlini ufama nomfazi nayo umkhabile after bekhabile abantu bakho because lokhu bekusuppose bakwayena qala ufumene imali enomfazi wathatha 75% walungisa into zakho wawo wabuya ne25% apha endlini yebo ukukumosha kwoko bekwenza kaloku ijonga ngohlobo lo abayi7 because abantu bakowenu yabo ubayi7 wena nomfazi wakho bayi2 yabo abantu bayi7 bangaphuma bahamba indlela zabo boyi7 usheke nalo uyi1 yebo libayi2 so bekusuppose bayena qale walungisa zakhe nomfazi wakhe xa kunto eshekayo ayolungisa ekhaya okay uthi bale 30 years nomfazi wakhe so ndithe before ndekhle ba nothi ba xa kunto eshekayo ayolungisa ekhaya ngalondo akwazi ulungisa ngayo kaloku ayo ndawo yakhe yedwa ndithi leya bamba lungise bonke uthi ngoku ndibuzile ngoba let's say you meet yourself 30 years from now nje bungaka what advice would you give yourself because then you celebrate 30 years nge-13th of February which is uthi ndingathi bana uqala ngekhaya lakho ngumfazi wena nomfazi wakho nendlini ekhayo gqibele ngabantu bakowena bawuqalanga ngabo before diwa nomfazi bawubene nomfazi waba right qala ngawe nomfazi wakho nibe right then uye ekhaya because ungaye ekhaya siza ngiphinde ngimoshakala ekhaya ube ungenando yenzileyo nomfazi wakho vela khabe ke ngona so because kusekondo yakho so xa ungaqala yabona uba kuthiwa umzekelo uchate ufumene ube right ungekachati qala kowenu lungisa into zakho wenu yabo and then ke ukuthi ufumana umfazi phuma bethi into zakho nomfazi wakho ufumene izinto nomfazi qala ngale ndawo yakho nomfazi qoba kwakho uye ekhaya but ke man ini because lokhu bra yabona le yakho nomfazi ndawo yakho yabo and ke ngoku pha ekhaya yabo umzekelo ndizumzekelo ngam yabo pha ekhaya mhlawumbe ndikhule ngekondlu yabo kwindlu eyi1 fike ndokha pha indlu yabo wonke umuntu uyahlala konelwa ngomuntu but leyo yami la ndlu yasekhaya yabo bakufika umuntu pha ekhaya unelungelo loba athi wena angowalapha wena
ngumtshana apha andizokwazi umphikisa uthetha inyani yabo but bendiyazi ba ndim owenzile yabo but andinalo ilungelo layo nami kusekhaya mna ndiripoti ba That's why ke lento beyithetha ke time but ke ngoku ndinqene umbuzo into weye waphinda wayithetha ba cause uthi ezezinto zisenzeka yatshintsha imudi between yena nomfazi wakhe mbingazingatshintsha ba abayeke uba ngabantu abahappy bangabantu abahlala boyi-2 yabo now kwisituation enjeyana mhlawumbe unobucala njani ehem Yo yayithanda futhi depend kaloku asiyazi 45 minutes 45 asiyazi uba umzekelo imuli ithinjwe yintoni masithi mhlawumbe seningasetyhuni like for 30 mhlawumbe for mhlawumbe 3 months mhlawumbe kwenzeke loo nto imajor kuwe wasuka wabinawo wadepressed mhlawumbe wayenza then wasithi ukhona ziyafika ezawe zithi efonini siyabawela thina ubetha uyicela njani kumfazi wakho kodwa nivana nithethi Yeah. andincokoli kaloku uzayicela njani kodwa nithethi anivani so umtshato uthini yaphela uyayazi nje wawuthe wena ungamshiya yaphela suthe tuphendula ngam ndibuza wena ndiyafuna umbuza no akapheli because kungafuneka sihlale phansi sithethe yabo akafuna uva umfazi okuba ungathethi naye 3 months kusuke kwathini ngo yo hayi ke inzima ke nguleyo ayizabanzima ke nguleyo khakuthethe bro yawuhlala nomfazi wakho uthi uqoba kwakho yaphela 3 months nenye ingaphindi iphele kodwa ndaphinda nidawuthi nithethe kaloku ngumfazi wakho lo ekugqibeleni nawuthi nithethe uzawuthi uthi senje okay uzohlala ke mhlambi lo 6 months to 12 months ungayenzi le uyamana ucela lo bona bakazoyatshintsha na mana ucela mana uqhubeke ngadino ngadino ungadilo dino njani ndikhe ndicinga umhlaba kaloku umzekelo yadepend mayindoni yadepend mayindoni ebangela uba makude kube nje Umane mhlawumbe ukusebe umzekelo yayazi uba indoni ebangela uba makube nje istory esitime masibuze based on let's say umfazi ubhaqe mhlambe ubhizi nomuntu endlini nguwe lo ingxaki sofuneka ulinde umfazi ade be-right bothatha 2 years uthatha 2 years bothatha 10 years uthatha 10 years bothatha 2 days uthatha 2 days but wena sinomana akekho ucela lula bra umtshato Akekho lula. njengibethetha le time and I realize uba hey man kufunekanga utshate nje yeah just because ucinga fana uba ku-age utshata because and ke ile nto ke nina nithanda ukufaka ipressure le nto nisoloko nithetha ngayo uba braz sanupressurizer because utshata nini tatipha nyusa iminyaka tatipha puti une-20 years iputi Nyusa iminyaka. so ipressure leya ondinika yona uba ekuse tatipha awuva kuthiwa umdala tshata while njengoba bendisitsho ndisithi izinto xa uzijongile uzikroba ngefestire awuyazi ihlobo endihleli ngalo yabo yeah bethiwa thina lo wena qona manje qona manje ngifone uziba uright nakho yebo so ezinye izinto yes ungazibona ngathi zigrand but sometimes as all right yabo noba undifakela ipressure undithi iweske mina ke pressure ndiyithandi I don't know why uzotshata une-20 years wena uthi uzotshata kani na-40 nditsho awunondifakela ipressure wandifakela ipressure ngathi uzandibhatalela yabo iyafana ngixele ngeflawa ngathi uzazithenga yebo but into endiyibonileyo ke ngoku xa ndinothetha ngale valaza okay sharp andiphumi ikliwe uyithethayo ivalaza ngoku isuke yenza ipressure yona yonke into nemkhithi yonke into no bendiqala ubona ngoku yebo nami bengikhe ndanayo ifuthu sepressure enqonda hey apha kutheni ngathi kufuneka ndithenge something nje senjo apha phandle uthi sithi ivalaza 2 days eshekileyo ntoni hey abantu abafaka ipressure abantu abafaka ipressure yo yebo no nalapha phandle hayi umuntu wamakhangathethe ngavalaza sure yebo nalapha phandle wena tax uyava ba hey pressure yevalaza khana ngoku koko bendimane ndijonga istatus angikaboni noyi1
owenze istatus akathi uthengelwe kuzo zonke azifriends nazo apha yebo so hayi andiyazi man andiyazi ungaze nalo drinka so uthini tax wena oh can go and pick any question leya ka bra yozininzi questions ngoba la zalo question yakho le yithi uba itinga nene uthi okay nansi ke ngokwenye into kule nto ubuyithetha uba uthando luyatshintsha naxa nibadala yabo yabona kwelami icala uthando ne alutshintshi uthando but xa nibadala yatshintsha no man lihlobo lokwenza litshintshayo That's why besithi actions othando. The things that you do because uyamthanda. and yamli class sometimes enye into ibe ngathi yamoshakala yazi immediately niba nomntana expect ba makahlale nomntana wena ube sesithubeni so andiyazi ba iba intoni ibangela lonto yabo yezinye izinto ezitshintshayo ke ngoku ufumaniseka ba hayibo walapha wena uphi umntana yabo ni like ni kodwa wena usesithubeni ba ekuse hayibo ufuna nona apha wena kodwa umntana wenza ndo yabo so that means olathando lweni ke ngolutshintshile because yena umuntu ongusisi expecte into ba makangabikho lapha ibimela umntana uhleli nabantu xa elapha yena yebo kodwa wena uselayinini say right so yes iba khona into phendule phi qale phi okay qale Benisithi mina. Okay. Now do you think they are change? Akutshintshe ohlobo thitha ngaphi tshintshe indlela yakwenza Okay. izinto bomzekelo niyaqhelana understandane yabo manje kubo cash up uyayazi bo okay umuntu wami ngokucayithe kuthi yabo akusafani naqala yabo akusekho ine excitement iyehla kodwa kancinci yabo Suthi kancinci. but iyehla ne because uhlala naye isitalo umqhelile lo yabo and then ezinye izinto uyazazi yabo so lendlela zokwenza mhlawumbe umzekelo so nazo ezinye yabo ba ngisakwenza kanje good yabo mhlawumbe akushintshanga uthando but kutshintsha indlela eba kwenziwa kanjani iyenzeka ke lonto yabo Ispark usikhipha njani alive? Ispark. sicenywa ngabo qha baziqondi Oba abantu abangusisi Ispark is a relationship. Ubumnandi incasa. Iqinywa ngabo. cenywa ngabo Kanjani? ngokuba xana ethe wanomntana kuwe uye ubani ufonela alibali ba MS. uyalibala ba ungumama kaZilu asokabe ngumama wenu noyi2 abanye Wena nawe nje uyalawula xa ngigqiba utshata. Nawe uphila lamadark na wena. andifani nawe iyadependa bro ewe yadifana nawe Awufana ndithathe phi? no wena uyalawula umthetho lo wakho awufuni izinto ezithile wena so mina noba nangxaki ba anangxaki nento ezininzi ndiyaphola ndipholile kwezinye izipili ngetatipe yabo abantu bangomama ndiyabathethelela yabo kuye kufumaniseka umzekelo ba utshintsha nento ezoba abokazi ehlelo sobabini nakandivele ejimini vele ndifike ndithatha impahla zami ndilahle pha phiko ndibeke pha ndilala qoba kwamvuke ndiyami yena funeka ipakishe zazinto yeah so naye yabo ufumaniseka uba kukho umntana ngapha ugade nomntana nawe sophindwe ngumntana yabo and ke ngoku iyam-irritate ezazinto sometimes yabo maniseka uba ne-communication iyatshintsha nyana but siyazenza nathi ezo zinto yabo and then ufumaniseke ngoku sekuphelele uba ngumama wethu ngolo hlobo yabo so kuyadependa yabo uyakwazi uba ube right uyindoda uyakwazi uba wrong uyindoda yabo but awukho wrong because umzekelo ufuna uba wrong but nawe xa usorelaxile relax so konba umzekelo yabona bona umzekelo for example ba umfazi amagekho endlini yeah ebusuku abufika ubuthongo not because ndifuna buyo kanye yeah ndikwatile uba uyephi okanye kwathingwathi because ndiyaboreka uhlala ndiyi-1 yabo ndiye ndiqonde ngikwazi ulala but xa ikhona
yabo uqonda hayi si right sonke yabo Phelele endlini. phelele hayi ngalala Bo, hayi ke afuna uyivusa le uyithethayo. Yo, ke yangiqaphisa ne? kanjani Ngicabanga. Kanjalo. Wo. Awucabukile. Iyingiqaphisa lando sithe mosi. Basiyeke. Okay. Akabanisa la. yani bayindoni yabo komela nishani henga ngoba yani bayindoni Jo mamel. Yo. Dithe isheram yasela. Chera kuyasela Yes. Kathi kawusabuke. Uthi wena umfazi wakho uyasela. Ucamako ke ngoku uthi ishare yakho linxile. soze Yaboza No, now Tejo uthi umuntu oselayo uthe umuntu oselayo linxile. Chilo na. Uchilo uthe amathere isekela we yabo Yambonga ukuthi uthethe into ngoku. uthe uthenwe Umuntu oselayo. linxile. uthenwe Khanga ndithi chere yakhe linxila. Kaloku utheni? Umuntu oselayo uthi Please. uthinwe Mna. Umuntu xa esela anqile. Okay. Wenzele into Okay. 4 times. Okay. Wangigqibela bathi. Thetha. izaphuma ubuthenwe Nje umuntu xa esela anqile. Ntoni le? Suthi umuntu osela xa anxile. If umuntu uyewasela qaba anqile. Uyintoni? ngumuntu Yena hood khawungene kulento ku live man ufuna ufunda i-comments andiyazi lokhile le because dude. lo bracho ngebo abantu bacima fan ba Lokhile le dude. yabo tip Oy look. umuntu oselayo not wonke umuntu oselayo yanqila Yes. yabo Bathi not wonke umuntu oselayo yanqila awucacisile. Mamela bra. Mamela bra yabo Bendimcacisele nje ukuthi sibe intoni mkhuluwa la. Man kaloku suthi abantu bethu ngamanxila xa wazi besela. ukuthi umzekelo umzekelo Sithethe le wena uTastipa. Ithathiwe kule episode kaAnelisa. Yalungiswa ne. Yalungiswa. Wanxeleli ngalo uthe linxile lo. Uthe yena uyasela yena linxila akakwazi uhlala. Wena uphikisana lo nto ba umuntu osela elinxile. Zirongo into ezinjengezi nizenzayo ehlabeni. Umuntu wayethwa umuntu liwule ngenxa yabayitheni. waye uyehula Yabo? enamadod amaninzi Xa unxila uyintoni? Yo! imaxa uncila ulinxila Xa uhula uyintoni? uzihule Uyithetha wrong. Ithetha wrong. ize Le ntwana le. ndoni uhule ngoba ngizambuza Okay, kambuzi. ndoni uhule ndoni uhule Kumuntu ohambelala. uhambelala awulali wena ima awulali wena Sethi ufuna ndithi ngokumuntu ohambelalo. ima okay noba yiphi na ndifuna uza kwinto yoba ndikucacisele ba umuntu oncilayo nomuntu olinxilayo mamela no mamela umuntu li-age. ima mamela Ngama age. ndifuna uza nawe kakuhle bo andini nawe la abantu abangamahule okanye abangama-azisifebe bo benza lento nathi siyenzayo cha bona bayenza kakhulu yabo so wena uyayenza lento yabo but wena asikubizi ngehule because uyenza ngendlela eright uyintoni wena ngumuntu oright andithi Khawenze i-food iplafoni yakho ngumuntu oright but wenza exactly the same thing yenziwa ngamahule iyakwa ingene but wena awuyenzi ngohlobo bayenza ngalo izimvo zabaphula. Mamela wena unature 1 okanye 2 okanye 3 that's fine yabo kube khona lo unamacherry ay20 okanye 10 nguye ke ngoku lo lihule kanye namadoda ay20 Abras. mamela Sigqibelisile namhlanje le. Lecikisela ndifuna uyive kahle Lo brake kho grand. Lewe lena ndimcacisele ba ndithetha abantu abanjani abangamanxila yabo wangathi uyivile ngoku uthi ndimcapukisile ngoku
yabo but you understand ne Ndiya-understand. ba nodonga umuntu oselayo ulincile ndithe mna umuntu onxilayo yintoni mbuze loo nto hayi umuntu onxilayo yinto nomfozo makancili kwasela qa sendibuza umuntu onxilayo yintoni lincile make phazamisile man ndiyaqaqisela mba umuntu oselayo abafani nomuntu oncilayo ayafana mos zonke zimeke kwindawo eyi-1 okay so no onobuyivile onoba wabuye wayiva qha kasoze atsho kum yabo Athini? awuvumi wena xa urongo awuvumi xa urongo sisiwam lo andiqondi noba uyazazi buxa urongo wena andivumi inqabile into ubuvuma uthi mantastipha so umuntu onxilayo kalonxila suthi umuntu onxilayo kaloncila ndiyabuza loo nto andithethi ngawe ngoku ndibuza just le part ndithi Dasipha. suthi Dasipha. umuntu onxilayo ngumuntu owenza ntoni Dasipha oselayo Dasipha nodonga umuntu oselayo lincile Dasipha bo bras azifuni xolweni bakhulu sisa kule ndawo sisa kuyo nani nisekonani ufuna ndisakuyo nje jonga sithe abantu bethu bayasela ukuthi wonke umuntu ojolayo sisifebe hayibo itsho kaloku ehlobo uyibuza ngayo unjolayo sisifebe ehlobo uyibuza ngayo bona umjolo lesifebe udibana umncile ukusela nokuncila kudibana eke kanti ngosela mna uthe wonke umuntu oselayo koko sesithi ndithe lapha ndiqotheni umbuzo wami ngoku ndiqotheni ngoku wonke umuntu oselayo lincile ndiqotheni ngoku okay masiyeke sidlulile ninzi mna ndisi but irongo lo wethu hood jonga bras mamelani bantu benkosi besithethile lewe aloku jonga bra umzekelo uthi balanduphi nobuhule Mamela. sendibuza kuni ubuhule ngumuntu ojola nabantu abaninzi liwule kodwa sonke siyajola yebo but abantu abaninzi ngexesha elinye So, ifana nomuntu oncilayo If abantu bayazana- umuntu osela utshwala omninzi ngexesha elinye Bradley we explain la hlobo explain ngalo qala ni khange banike chance wethu ime khame be explain njani khawuthethe bethe ngaloku incila yabo ngumuntu osela osoloku udibana naye inxilile then xa inxilile wenza izinto ezi ndithe ndabuza uba wawumthanda na utatakho ngosenxilile wathi hayi uyamthanda ngo mna ndiyamthanda wam because wambi imali sendibuza umkhulu ndiyamthanda ngo uba tatakho ngosenxilile ngoku ifashion yakhe xa inxilile ndandithanda kaloku mna ndithi makuyeke uglorify utywala mna ipromise yam ithi yekani uglorify utywala nide nibuthethelele xa umntu elinxila linxila sanufuna unika amagama atyhuthi ngoku yadependa jonga Brian mandiqalele ngokuncila angiqale ngoncila yabo okokuqala noncila kufuneka uyazi uba kokuphi uncila yabo kuyohluka awukwazi ukuthi usele iHennessy neGlenfiddich into uthiwe ulincila umuntu oncilayo ngumuntu osele lento apha iblack nendoni ngamancila ke yayizamaleke kuqala igama lalo yebo ngamancila ke ango awusoze udibane nomuntu ohamba ngePorsche osele iHennessy neDon Julio nendonti utheni yena utheni ushushu oyashusha yena kancane aye ngokwena ayiwanithi mukancilisa ikutshwala uJuly okay ummelani bras ningani atheke bras uncila ubetha ngeblack nendoni sesazi thina soyi-3 thina soyi-3 Okay. asiseli thina Yeah. kodwa nina nethu ni atheka mna nguwe oza nendlela erongo isiyo justify abantu eyona party ndika the way we explain yavakala qala ngokwendlu mina sikangale ngathi uthe umntu wanelisa lo uvumelana nam wafika kumkhulu wayijija wayigqi seyirhaka akafuna noba ndithethe uanelisa ukuxelela uthe akakwazi akhona osuku alijambayo engaseli hence sithi ulinxila yena ba usela every day but awunxilile hayi uloncila
So ngubra uthi umuntu ophatha utywala lenxila ni. Utsho wena. Lokho ehloko ngathi uzangalo ngoyingathi uzamukule. Wenzile wemano engathi Uphethe utywala. Umuntu oselayo. ehloko approach ngalo ngoku engathi uzothi umuntu ophathayo utywala lenxila. Ndiqhubuza ngoku nje ba umuntu osela everyday phatha kanxili akalonxila na kodwa hayi. Osela every day kodwa uthe uanelisa Usela everyday yena akakwazi so ulinxila yena wavunda lo uthilo kaloku uthe yena unless seliwayina da altiphe ke akanye ahambe ngamadolo ahuqe phansi hayi linxila ke ngoku Usela everyday ayo alcoholic. ubuseliwayini nje usela igas Ba usela everyday ayo alcoholic. yo hayi yabona yebo Okay usibeko yini? Hayi ke usibeko lwasemzini komzini alinxila ke liya So yando wambona la uhlele shushu inxelile mose yabona uthefaka nokushushu. ndiphinde kaloku ngalaxesha no masidlule Usibeko into. usibeko linxila kaloku icoce yakhe akakwazi ukuhlala ngaphandle Nomuntu nje kotywala okuthiwa akalamini ihamba nje Ona no unanelisa uthi. yambona uhamba kwakhe uhamba kanjalo Akalilo yena. uhamba kanjalo ayizufika seyisitha phezulu Yava bras umna jongani guys mamelani ne mna ukuvala ukuthi ubutywala abusoze the background xa yonke into ucinga utywala birthday zomntana ibirthday yomntana na1 ucinga utywala umntana na2 ucinga utywala kukho imicimbi endlini butywala yonke into butywala yonke into ebalulekileyo ebomini bakho ibaluleka more xa enotywala. unfortunately bungathanga uzathenga iwine thina ngoku amaxhosa seziyonke into siyiluka hood bengathanga uzathenga iwine ngoku nerose Bentshonini i-valentines bentshonini awubutshile khangutsho uyayiphika ngoku Iflower ziphi flower? yathanda sizahamba nomkhulu wapho kwabakhulu nanto kuthe nanto isambeni iwine isambeni noba ishambeni noba yintoni kusalayo butywala bandisele isambeni ndilenxile ngakwazi ujonga la phone njengoba ndinemessage na okay sikwi-podcast siyasileyo okay so no masiqhube mntana khona message ndiyijongileyo mhlawumbe ndiwine iloto apha ndihleli apha kanti uba ngingawini iloto nganishiya apha uthembile wawutshile uthetha inyani, kho uthi cima bani nemali ndizodila apha okay Tastipho xa unoyiwina wena i-20 uhleli nathi sobayi-4 win i-20 20 into encinci leyo million. 20 million sibayi-4 uhleli nathi elihlobo yabo anoxhuma ndingahlala kakuhle ndilungise ukuhlala ndinimamele uba ndithini na boys sentsho ndithini na yabo ya akho nto kodwa ndizawuyenza hayi andizuyithambisa sesizosifumana malini kulaa 20 thina nina ningena phi kaloku uhlala nana ithetha uba dihamba naye ngichole i-200 100 yeyakhe ikhumbula loo nto leyo wayichola nawe uyibona ne wayibona nawe ya kaloku yenu leyo le ingene apha yabona kumefonini ya kweniyezela apha imessage yomfazi wam le kaloku masithi mhlawumbi masithi utransparent hude ayimanga straight leyo Transparent ngando utransparent kwinto yobana ufumene ichweba ivele yathini utransparent ba like ndiyivele hayi njalo ndiyo le yango lo so uhleli nathi ngokuyadwadla uhleli nathi kaloku noba ndinixelele still yamali asofumana noba i-10k for ntoni nadiphe uhleli nathi nje wena ngakutekela ikhoku phuma ecaleni okay yabo hayi kaloku asidibana akho nto sidibanisayo emalini yabo imali qha hayi nathi akho nto sidibanisayo emalini qha ngakunceda abantu ndiyakuva ngathi uyakhala namenza sihlele hlobo ndakhala ngo
hayi ndiyakwazi uyakhala xa ukhala but xa ukhala zakutyhuna ndibe ndibombozele imali yokugqibela ke le If 20 million awuyazi okay. Mamela Chopra. Abo noba uyayazi ba ne 20 million. Yeah. Anizokunika ungakhange utsho uba hey nasi ingxaki yami. Mina ngavele ndithi because inemali manje ndithi ina bamana okay phinde ngomsebenzi nathi ufuna uze uchaze ingxaki yakho uba kwenzeka lena le endinga imali ethile yabo ngiqale ndijonge ba yenza sense na ngikunike na qonde yabo qoba okay nqonda amaninzi imali amkhamela ukunika because ineza kwenzeka i1 yoba sakunika namhlanje phinde ifuna ngomse after 100 days I say 10 ngo zi10 ezi 100 bale ngobe malinde so nishare nawe most the mali yabo but ama ke sibuza uhood ufumana i10 hleli nathi 10 million fumana 10 ngosihleli ngelihlobo uyasicalela kanye uzosicalela ya ngizawuthula hayibo sozingcela zawuthi qoba lihlalo hlobo okay nawe nje kuwes wena ungathini hayi wes lena imali ungathini wena mna ndingathi bana pride nenza usebenza computer kwakho ne ndibuze nawo 10 million capital uthi 10,000 kaloku 10,000 for lo ndingathuza ngalomzuzu ngoyingenayo ufuna ndiwelise bo kunini yawina kupetwile ndangazeli nayo uzanda iwina into more than 1,000 rand upetwe not asuxoka nawe namali 4,000 ezinto udlala Candy Crush izinto zani 4,000 zanda wena 4,000 mali lakhe nayiwina pha yona mali nitsi 3.1 mali 3.1 yemva yakufundisana nevideo ziyabaye ku-grand manje wawini 4,000 phambi kwami kuwahleka yena wawini 4,000 phambi kwami kuwahleka ndithi hayi bomkhulu ndilindile loba yi-monster kathi yena masiqide samoya ndikubambela i-monster ndabekho phambi kwendlu akwabuza noba uyalifuna iphakeni nona yam wawuhluthi hayi mawona imali uthetha kanjani manje njani manje ithetha kanjani like imali mhlawumbe like uvela uqonda ba cash up bangabona imali eninzi anika lapha endleleni no yena uGrand yabona wena ngumuntu unenhliziyo right appreciateayo abantu uyaxoka uyaxoka okay basivaleni le piece yevalentine is moving on basiqale ngawe hood message emntwini wakho yo ake ngo bendixelele nje message emntwini wami yes ombi sizayithatha le clip uthethela nokulithetha ezazi and umuntu wakho miyeke mina uhood episode utheni ke suthethe izinto siyeke sosifake ekonini ube usixalela ngezwi masiqedile masivale nathi thipha bra thina ufuna uthini wena bufuna uyaleza jonge camera uthe without lento izoqhubela ngami iphethu on thetha hood ngisuka nabhala ispeech man babe niyazi libozobuza leyo but ke ufuna ithetha one word man ndamthanda qa yeah very good sit down khulu hayi njalo nyanisile hood hey manai manawe man tena usenzele zonto nje ku dasiba unyanisile hood lero shop semeza baba hayi imora ke kuwena ba like
expecta masithini thina siqalela wena message zabantu awucelele umuntu uthetha naye akayibukela akafiki nofika kule ndawo sekhatha kaloku sesikhatha siwe ndithi mna Valentine's dedications wena uzawuthi uyamthanda ku-Valentine's dedication athi utathipa wena uzawuthi ucopy and paste unyanisile uthi thetha mkhulungu otshatileyo siyafunda yoyazakhe angenzi copy and paste abantu abangatshatanga please ufuna uthini wena ngado angalapha ngevalentine akalapha ngevalentine man bras yo okay hayi nansi ya message yo kodwa ndingayizamanga kuni nansi ya message kabethe message yakho nangu ya message kusemfo wethu hayi choma yewe ngawasi kuwe ngo kabethe athi basayakwazi kaloku yo tabaka no intole mfowethu nam mezenzela wena nsima naye ekuthandeni kakuhle umuntu khawusibonise khawuthande nansi camera yakho khawuthande Ntsoke ibithe becimile hayi ku-50 ngo so besazawugqiba ayiphele ku-30 minutes le awa yona oyi-hour yona okay 3 2 1 go mabhebeza bayahleka brazil intona qala 3 2 1 kuzobethwa 80 hayi mabrama kawenza ko-7 3 2 1 let's go i-10 imecha yechip siyakhona uyakhona nokumetha chip saqala Hemingways awuyi ndiya siyaya ngeke sendimgqibile okay mntu wam ndifuna ukuthi man gombi chiliba ombi qala hayi bras hayi intoni sathi gombi bangabantu bam na asibazi kaloku asibazi sihamba nawe tindawo zakho nabantu bakho asikwazi kaloku ndifuna ukuthi kuwe baby man aba ukwazi ukufumana le base ba ndifuna ukubulela man for uba nam uzimba naye lo bra ewe kunzima kunzima uba namanamali nje yo hayi sukhokelisa imali kokelisa imali but kunzima uba nomntu ongenamali kunzima uba nomntu ongenamali ndoni kanti uthando indoni transaction kanye uthanda nabantu bethu kwenza kantoni ayisekho uthando okay so nawe uyayazi lo muntu wakho nithandana kaloku senguye sekushiyeke yena ngo uthini ke ngokuthi alikho njani uthando sheke nantoni mamela like uyabona xa ninibuzela hlobo ninikonarisha kwindawo erong kaloku ndifuna uva lena uthethayo ndithi ne for the most part if mhlawumbi sinohlukana mna naye ndoqala omnye umntu if ndiya kuye ngokuthi ndiyamthanda qha akasozayithande lo wena nokuthi awuphangeli awuthinthini you are up to sorry batsho ngo wena ingxaki kudala wathatha so awudibani nezwe and usechwebeni wena so sozuvana ibicebo lo bra bangakubulalisa ethi kuwe ungacima fanba tathi bakakuthele sikroba ngefestire ubone bako yonke into right ndoni lebecela ndithe yonke into right uthi usechwebeni umazelani lo mntu awulani ngima ngazo manje zowenza podcast apha nemali awulani lala ngepilisi yes ngingalo nxa stress okay but man bras man niyaphazamisa ibo umsephumeti but enyanisweni wena kalento yocaba wena ucimba fanele ba abantu kuze bakuthande kanye kuze bathandane kufuneka kube khona imali yes kumnandi uthetha bras but khanixelele wena ba ungawuphangeli nje ungaphangeli
automatically even kwa wena awukho in the best of moods. enye zazibulala aloku uza jo mamela yabo aphe Uzothetha ngala nto uyibhalileyo wena. andithi wena ne awuphangeli masithi umzekelo awuphangeli awunamali yabo but uyamthanda umuntu and lo muntu umthandayo Alinavelo lo thando. anjani lolu buthando right lolu buthando leli imali Ya kaloku umjolo masithethe ngomjolo masingathethe ngothando. eyazi uba Masithethe ngomjolo. kubhetere imali okanye kubhetere indlela yokwenza izinto nothanda umuntu kanye nengqondo yakho Rawam. Noba wenza grand as long as ungenamali amathera wakufuni. mamela ke bra not wonke not wonke Kawapho nelisho nodwa namashare andithi ngam but atsho nje Okay nawo. bra siyayazi sonke mosiba okay liyabo kule uyichoyo ngo xa seyiphumile le episode bakhona abantu abazayiphikisa le uyichoyo Kaloku namkhandi but because umuntu. nodonga umuntu ne okay Nayicobona. anamali uyayalo nje hlala Wawo ndiyazela lo wey. yeah anamali but kodwa bra yabo akufunekanga uapproach life ngolohlobo ba uthi An approach life. uzenzela nzima Bras. uzigweba ungekagwetywa senje yilento wrong uyofuna upeltus jonga bakazovuma na Sozavume yo. yena athi ingxaki yakho yazelapha Yo. Pratibe bechile wathi aqobe ngefestire emafana Wena man too thetha okay kathethe ngokwakho hood. ya ingcabe zathetha into nawe and then leyo uyicho ba wena ingathi uyazidelele ngathi wathethini wrong lo lewe kum ngokule way. kuwe nje uthi uzoba ubuthethe isolo apha yeah and uthi xa uqalile uthethe hlobo lakho undoyikisi yabo check every 5 minutes because depression izabulala depression It Bras. and I feel like ke Ikwebi South Africa mna Bras. Ithenga ngathi South Africa yamndedwa nje. Eziyasenze ikunezi. eziphi Ways anisibone ezwe ku social media ba yohana ufuna umuntu ongaphangeliyo. thetha nawe hayi siyazibona but ke mna ke I feel like ingathi wena hood ne uyathanda ungaphangeli personal hayi I feel like uyathanda ungaphangeli because akaphangeli sharp akenza into ngalonto adibe yabo jo yabo umzekelo indaba yophangela khona abantu abangaphangeliyo yabo not because ba abafumana umsebenzi kanye abafuna thama abanye abafuna usebenza yes nguye ke lo but uthetha still ngaye ungaphili ungasebenzi bafana kona into yes uthe namhlanje yabo uyi businessman bubuvile usemsebenzini na bekunamhlanje kutsho ikhona ngoba bekunamhlanje udalelwa ngophangela wena ubusinessman nokuthetha qha what abantu Abentsho Bras. hayi ngiyakhumbula usitsho kanti kodwa nobe kunamhlanje lesiphaye kule inyama oh yeah andihamba bendisithini ku wathi wena dalelwa ngophangela mna fonini ubusinessman ndathi ya unyanisile qina ke businessini qina businessini iyo le ihasla hasla Okay, yes. Dumane ndicinga mane ndilibala le way kanjani. Damn. bungazugqibezela imessage yakho Semosha ke. Semfonja. Sayikhatha kanjani xa yenze ndifuna sigqitheni. Okay ko 6 ntoni sure gqitha but Okay, yes. Oh yeah Bras. Oh benifuna okay kukho i-timer yela madame wakho la kukho i-timer apha beli gumuntu nechweba wathatha abantu baselaleni yakhe wabandifakela umbane yo libonile lo time wabenzele like wabafakela ubani wabakhela wakhumela into esidibene namanzi then ku next elections xa ekhankasa mamncatsha bonke abantu bavotela omnye umuntu wacima amanzi wakhe susa zawe wacima umbane wakhe
ebekhe waqala wayibamba ilendo i-first election kaloku kufeyile abantu like aba bantu bameme baye in charge baye uthe man akho nto yenziwayo mosabo kunini abantu bekhala ngale way man ngenze ngokwami then they can be leader ndizokwenza izinto for aba bantu bathi aba bantu siyabulela tata wathi ke kodwa umuntu othi kulindile nje balibele ukuhleka nocamakwa kathi ngibona ucamako ulinde ngibala icamako le box awuhleka nayo ngeyona apha kanidlala live makhwekwethe talonki lo talonki izakufonela kaniphuma apha libaleka babra yabo amela ke yabo le time yakho ibene approach wrong I mistake yabantu abaninzi eyokubana ngaba athi umuntu xa inceda alindele uba abantu bazamphakamisela okanye bazamrespect okanye bazamthanda ngenxa yobanceda xa unceda at your own willingness ungalindeli mamela akufunekanga ucinga fana ba wonke umuntu oncedayo uzawuthi kuwe Nkosi kwesi spin because abakucelanga babantu abakucelanga balile but abalileli wena lento kunjoni balilise ilento ithethwa ngojuju yabona eSouth Africa yamoshakala we-South Africa ngabantu mamela lo andithi wena awujonga uba awubanika ngathi methamba uba ndandifakela lento ndinize uthi ii-leaders zenu zinifeyilile ndizawukwenza le nto bemntoziyayenza ndizakwenza le nto mmele baziyayenza hayi ndicima mntu uvele wabona uthe qala uye wabona uba ii-leaders ziyenzi wabaxelela uba uphakame wabaqalela ke ngoku is different izidingayo enzazenza yile nto kaloku ujuju axabanela yona nale Eastern Cape into yoba xana kunzima kubizwa ujuju xa kuvotwa kuvotelwe i-ANC so yile nto ke ngoku yona ibimele uba naye ujuju babe netime ibimele udoncula iswishi mama badoncule because abegcotshwe KFC babiza uJulius abekhutshwa kwaClicks babiza uJulius ubhala once ngoku ube right ile nto ndiyayicapkela loo nto futhi umntu xe right nawe awunokwazi ushiya xa uright nemali sesimazi nje okwathetha lo kodwa makudala layithetha lona ninokuthuka semazi utazinokotuka xa endlini ufuye anaconda unokuyazi uba unokuyazi uba ubufuye anaconda ubulindele ntoni one day akutya lana fana nabantu abatholeyo one day ifuna uba iqala itya amaqanda iqala itya intondoni iqala uthethe enye ke ifune umntana wakho bephela abantwana nifune wena iibhuda zezo-3 bezizithi zibawula uyothwala belisile lifuna uyothwala phi ngefuto echabani lizawusuka andiyazi uba liyawusuka phi liyawufika lawusuka ngapha esilent bekuthiwa ebenini ya bekuthiwa ewe kuthiwa yena asiyothwala ndazinqanda ndathi awuthwala ngathi ingathi bekuwanyani kutheni wanithathile podcast singabantu abarongo yena uthi yo yithi udumza biza nawe umkhulu wawukhila uthangana unantsika uhaso uthi enantsikeni eBenin kukho kuthwalwa ngengalawe ngefudo ifudo kuye kuthiwe xa ugqitye unika into zakho kuthiwe nalo liphumile nalo uzawucisha xa lifike apha eSouth Africa lize apha eSouth Africa uyaphuma wena ngeflight yakho zihamba ngenyawo lona uphuma ngeflight so lawuthatha lo minyaka liyeza kodwa liyakwazi liyeza finally lizawufika xa ufika kwakho uyacisha wena but lifudo
Andiyalazi futhi lihamba kanjani. Mina ndeli balitshone But ingxaki yazi into. Yeah. Andithi lifudo lenziwa uba mali izokukhona mali yazi baliyaphi. Fika libaleka pendleni. Ngande mina libona nathi Lambe lichibilika kwa. Alizohamba njengamanye amafutha. Asoze Mhlawumbe it of 30-20 years usuke penini. Ayikho wayilona. 15. Weselusuku iyakhawuleza. Soze kulambe ngafika lambe 3 days nda. There's no Kalele. way. Kaloku uthini. Futo. Kandifuni mashita lo ngingane leyo. Irongo lo ngingane leyo. Nizasakhela. Kodwa unikela ngabani apha kule podcast yakho? Yabo into ezakwenzeka. Yabo after 5 days kuthiwa mamela bra. After 5 days yazi kuthiwani? Yeah. Toyi elifudo ngokungathi le approach eZimbabwe. Ucebo ngokubuze ukuze libuye umva. Athatha umuntu oyi-1 lizawujika liphinde libuye. So kufanele kumane ujikisa wena. Ngomphefumulo. Ngabhetera kodwa lona. Yeah. But kodwa uqala kuwe pha kuwe endlini. Most abantu abatholayo kufuneka into esondelene nawe. Qala kuwe endlini. Ayisokolisa ayizozithatha. Umntana nakho intombi lithi lifuna umsebenza xa. Kuthi umsebenzi. Hey, tof kaloku. Ayifudo. Lo lifudo emehlweni wakho. Ifudo. Umuntu owanixelela. Irongo lenicingayo. Mamela umuntu owanixelelayo wathi ndandikhwele kuye from Mthatha to East London. Wathi jonga into zemithwalo nentondoni zirongo sisedebe. Then ayikho into eyazimali. Ngumuntu into eyazimali. Yebo? So uzawunikwa impuku kuthiwa zezemali. Yebo? But ezampuku zimpuku xa uzijongile but ngumuntu. Because nawe xa usoyifikile la area yakho uyathathwa uyosebenzela omnye umuntu. Uyoba ilampuku wena qala. Uthi xa unothatha impuku literal uyivalele phana nemali izayitya iphele. But nenjaba uyibeke apha nemali izayichamela. Into eyazi imali ngumuntu. So yonke lento ithethayo ba itheni impuku lifudo ngumuntu. But ukwi-formation yefudo. So themba kuyiva lento tapha. Yes. So wonke umuntu futhi and wonke umuntu xaba oye wathwala i-end yakhe imasikizi bukalu arolanga nemoto awukwintamo wathini mhlawumbe ngosithethayo umakhulu akho usimali somewhere bambona njengefudo phakathi yeah andinguye so yambo so and ziphumani kwezo ncingamani bafethu masiyeke manje zini Hayibo kuwozela lento nje. Bethethwa nini nje? Into nguye. Nawe ubuphaye i-part and parcel wathi you ayiweli right fudo lathi chu. Noba unolibeka apha ebhelini ningathatha i5 days ubheke emdantsana. I don't know the 12 years. 5 years. Fudo. Uthethe londo kanye. Ifudo linicimba. Yo nicimba ifudo lithunyiweyo. Liphakama lime ngenyawo lithi cha cha. Hambe njama ngenyawo. Yo, wena ngabucima baba 25 years. Uthi baba ngawuvula uthi yabo umzekelo mhlawumbe indla yakho imidlako lihleli yodwa liyabonakala. Ulibone lithi kwi400 meters. So yazi ba ukufa kufikile. Uthi hayi ubona wethu hayi into akazini abantu vale ubusosibona ngasowenza stop nonsense balingangeni futhi lithi awungena kwivulo le mali kwi-account yakho ungayitransferela abani ke ngolibona banali aliyeza ngozawucisha transfereka lo. ayitransfere yathi utransfer imali transfer imali amanyani le izale nalo muntu sithunzela. yeah kanjani kaloku yile imali yamanyani yana and funeka uyispendile uchiwo kuthiwa spender uyayinikwa kuthiwa ngemini i100 ichithe
100k 100k mayichithe nawazi ucimba kutheni mamela yabo siyazazi ezwekalo ndiyaxelela mna ndandikhwele nendoda imbava yabo umzekelo abantu ithi iyathwalisa okay sawuba wena awunxilile ndifuna uzibona izinto nje yabo umzekelo abantu abathole ezono yabo imali yakhona yabo ngihamba nani noba i3 kanje fike eklabhini ndithi thatha nokufunayo everything is on me ibhatal 100k for utywala nomninga Amachair. kanti nika 10 kaloku utshilo nje wena ingxela siyakwazi uba uhleli ungasinika kuba uyathanda yabo lo muntu othole wa ufuna kuthiwa uthi imali masingathi into zasemzini wakhe yo hallo lunga sikufaka ngangeni lako message so mamela yabo abona umzekelo fike ndibhatala ibhili 200,000 khuphe thenga utywala yabo ayinamsebenzi simasameni sini ngapha endaweni ethile sofuna ama-chair sifike sibeke sobhatala oma 10,000 15,000 imali yomuntu otholele bathole ngalona na message ngama-boys uthi ufike ngomse wena uthi kumba ucela 1,000 rand ufuna ulungisa into ethile endlini andinayo because la mali akufanelekanga ndinike into ezawusetshenziswa into erap nika ityiwe budlapha bo cima kutheni amashite solokweni ice boys ezinganazo zibe namali because la mali le yobamba kumosha uncile kusela qha kuyo machela kuba kwayo phinde ngomso kuzothi ayo hayi boss yami emlungweni engamla yabo cimba wena khona amashite ahlele hamba nabantu abanemali but ufumanise kanani ne2 phakathi yo awusister uthi uba ulusibalisela yo yintoni sister sibawela kanga bhala Dam seke wathwala uthi izinto zasemzini emzini wakhe kuthwele thwele ngama-boys okanye kanto ama-boys arongo ke ama-boys yo alo azinga ngama-boys gamla kuthini kuthiwa uthwele ngama-boys ezimfutshane zithanda isex nyani tya yonke into eshukumayo uba wena kaloku kufuneka owakho umsebenzi mani ndiza kwenza i-akhawunti yenguprivate ndiyabuya masiqede siseni kwenye into nasiyambile afuna ndiyambile yuthi xowam sisteri asiyayifuna loo ayini funeka uzaphe esowini uzoba nguprivate phaa ubekela cala legas into yothwala zikhona nasiyiva nje apho kuzwe hayi mna ndiyava iwest kaloku ndiphakana nakoTranskei mna ndiyaziva into zaphaa kwela cala abanye abantu bothuke ngwaseTranskei ufuna ukuthi sithwele thina hayi iwest phaa kwezindawo zenu hayi nistrong nina ngapha ya ungandifaka apho zange wanikwa something for a fight soze angayinikwa akekho umntu ndikubalisela yabo ndikhani utshaje la fowuni akekho umntu onganoyinikwa ndikubalisela soze ungabi nayo babeninzi abantu bacifana ndiyathakatha yabo bacifana ndisebenzisa amayeza ndiyakuxalela ndingakabhaca kaloku kola mnye ubra waza kuma fika wathi kume ubra man promoter ngindinika noba yi-10k yabo enene kasi sekuloo ndawo hamba kuyo ndihamba indawo bacima ndiyaxoka bandicenga ndalwa naye apho lo bra into nothi ndilwa naye silwa kwibhile eyi-1 bathi ndizawuhlala nawe anderoom sahlala echange room eyi-1 ya sekuyafika into ndim but amavuthe nje olwandle yabo gqiba kwam ndazithambisa yo wakhala sesizomosha into zam mane lo mntu lo baphuma banje yabo mafuthe nje olwandle nevimbela thengiswa phaa ikhemesti libloka ezi zinto zirongo aziphetheyo yes awubona ikhona la boxa lena kwashape yabheka ekoneni yophetha umoya yachithwa ifight yabo strong so mina bendithi kabo mina ndithamisa amafutha nje olwandle nevimbela ivimbela ndithamisa emntaneni ngabo umntana akazawulala ndithamisa ivimbela ndizela ngabona into ezimdaka yabo
amafutha athini amafutha entshulwane hey wale chama enye into yokusasoko lapha wena wazinto yabo into zovala into ezimdaka yabo kekho ndawo bendisebenza thambisa emzimbeni wonke thambisa umzimba wonke ndizayolwa elaxesha sayithambiso phayijozi ansayithambisa nango phayijozi but kaloku andibinayo Hayi, Jozi, but andilwa eAmerica yabo andilwa overseas most of the time Yeah. ayilibala noyilibala naloo nto aloku uzandastand abaluzi baza that's ngayo why ndibethwa that's why ndibethwa ndiyayinyanisile yazi bese ndilibele yayeka unyanisile and bastrong kwezinye indawo ndibethwe kakhulu ke ngawathambisanga and ndiwathambisi ubusiye eCanada buwathambisile that's why kaloku kanti sihamba nabelungu bayazilibala into eziserious uzawula le final match yakho uzawuthambisa anzayithambisa why kuloo ndlala umntu lapha emzantsi ziyathakatha ezikakaza lapha la machita awadlala athakatha noba khona necessary awuthi necessary into bethu nomelo but akho need bamonithakatho because iyafana ndizothi ndicaba hayi bonza loo nto mbulala betha qha kakuhle amafutha enjolwandle awabawela wena futhi for Valentine's azancede yenzani right like Valentine's say right there abo bra camera so ndiyaqalela ndithi abantu bonibicima ndithakathe ndandibetha abantu abondibetha andikani nimjonga umntu yabo ndithi kanimjonga emehlweni ndiyibone le phakupha kuyoyika kanti kuphume emayeza jonga straight kusheke wena no ke kuba kwami umntana ndikubethe kakathethi na sometimes ukholo yabo because ukholelwa kule nto yenza so ukholo lungamandla landiqinisiwe ekhaya kodwa khona uzongena apha kodini tatomkhulu wam wandiqinisa gqiba kwakhe wathi bangene boy yabo thina yasikwa kawuqinisa uhlohlweni hayi dala longuwe sozibona awunathathu hayi nayo yo unetete hayi mna ndiyoyika ithanda ligwale engathi buhlungu lawe hayi lo unetete zasestrong wena uthi sathatha zasetrongweni anatete phofu zindole zawe yeah zindole ziya hayibo uthi kukho omnye umama onguthetheni qilo yileyo uzahamba naye kakuhle ke kukho omnye umama ke sana apha my husband and I we call her umalumekazi we in KZN so lo mama ebekwi I'm typing yo ziyakhala ke eKZN KZN kuko I'm typing ziyakhala eKZN KZN kuko wayo ke guys funa akafuna join awufuna join uzabonakala lo uba uyajoin saw connecta le way kuvakale audio yakhe pha abalisa gqibe isithule then sivale episode sivale nje go Undertaker strong Undertaker strong hey Mrs H uthini voice note so ngona ubhala washe minyani nizi nenews lizayibhala nomcingeni kathethe fethu ilo cama kusiphi ngoku khabumyeka Miss H uyabhala uzawubhala ndiyambile xa igqibe uthi let me join good okay Miss H and wenza accept sabolo yiva ke nguliwe uzayenza njani wow lapha ku broadcast uzavakala lapha ku yavakala phaa kwe-roadcast nisenza izinto nini kwesamva kanjani thina engu ukhona headphones apha ku hood sazibeka apha ezo headphones okay na ke ubu R ka broadcast PR osiyama yintoni ngokupenika yika loba mhlawumbe umzekelo lo uthithwa ngawo uyasibona nkosi yam nkosi yam abantu bathanda banendawo zobanento zosibona yo andisazikhiba thetho kokho podcast ayipheli uyasibona la nako uthini uyavakala futhi
Guys, man, ndithetha nefowuni ndizawubuyela kuni. Molweni. Hello. Jonga, ndizanibalisela le nto ndiphume. Mamelani ndingwasemdantsane ni. You? Hey, ungwakhaya. Nditshatele eKZN. Uthela ungavela uza apha nje. Nditshatele apha eKZN ne. Oh. Oh, niyazazi izinto zalapha zothwala. Kukho Jonga, ndiyakule nto nithi ifudo xa unanti izidlo. Abekwe kude. Xa ulibeke kuloo ndawo ungayispendanga imali in time uyasweleka. Yo. Kukho omnye umama apha utata usithi malume kuloo tata ne ebenesithembu. So ebenesithembu abenomfazi omdala limdala akafundanga uhlala futhi emakhaya which is kwakhaya khulu kwalo tata ungowalapha efamily. Then lo mncinci umakhele etown and une taxi la tata ne-trucks. So ngoku enjebe ne-truck asweleke ke unayo nenye itavern andifuna ukuyibiza ngegama idume gqithi. So lo tata izinto zakhe zonke ziwele kulo mfazi omncinci. Xa ziwela kulo mfazi omncinci lo umdala akafumenanga nanto and wafumana abantwana mva kunalo umncinci umfazi yabo. Nabantwana bakhe ngoku bathi khona bathi 18-19. Lo mama nyani angashelwa nto ushelwe elakhaya lidala ahambe after funeral aye kulo mncinci ndicela undiboleke imali andiyazi engangamalini because thoba wayiboleka kulo mncinci. Ndizayibuyisa mani ndifuna uyodizela umsebenzi. Hayi intombi endala nyanini kwemali yaye ejozini. Ejozini yafumana iimpuku zemali. So xa efumana ezi mpuku zemali wapopa and akakupopa indaba yokudlala wapopa. I remember bendise-girlfriend upopa kwala mama apha. Jonga mani ndizovisitha. I think eyakhe into ibisithi makaxhele because after 3 months uxhela igusha eziyi-50. Uthi uzixhelela abantu bengenqi bonwabe wakha kwa-right kwangathi uvula i-foundation ba it's not based on abantwana, it's based on the mizi ingathathi intweni. Ndingabali noba mninzi ayakhileyo kulaa ndawo bakuyo wabakhela babantu but akakhi kowabo. I think eyakhe ithi mangalungisi kowabo, I don't know. And ungumuntu shem alright obabazayo jonga la hamba ixesha kuloo nto leyo ba amane exhela inyama yapha ayiphumi ityelwa pha igqityelwe pha and aniyazi bixhelwa yintoni. Amadoda elala abakhona aphethe izinto zohlaba but bakho yintoni namoya sisaqhwithi sebo uzibone ziphantsi. Ewe Amadoda ekhona kodwa izinto zibone ziphansi zityiwe futhi. uzibona ziphantsi kubakho usaqhwithi ukubona namoya unyusa amaphepha ungathi usaqhwithi yes oqazi bephantsi zonke uphela kwesasaqhwithi kushuthi sixhela sona uzawutyiwa futhi ngabantu nihambi nayo imane izotya notywala balapha yonke into aziphumi ngapha kweyadi. Waphuma ngapha kweyadi kanti yazi uba wenzeka ntoni. 2024 anantizi sisemcimbini sendingowalapha ke ngoku wangena kuloo Nawe. nayimani mna kaloku andihlobenanga naye like ba yimani zawuthini lo malume ungukhazini kumazala wam. Oh. Ewe asebenzisa imsamo yi-1. Oh, okay. So 2024 zeyaziwe lento yazathi gqe impuku phakathi kwabantu and ndandiqala ubona impuku ezimhlophe.
Zithini Kwalapho zimpuku. Now uzibone face to face. ezimhlophe. Zimhlophe that means ngibonile. Zithini? Ziyahambela. Ayonkomi tu mamela ukuba nelani ba zawuthini it's like ziyazihambela ne. Yeah. So kulapho ke wakhala khona kumama khona ba hayi kutheni izinto zize phakathi kwabantu ndandicinga ba engobe kunexesha ngasahlabi xa ingahlabiyo zizawuhamba xa isitsho azahambe impuku instead ngokwasweleka la mama after ethethe loo nto leyo swele kumama abantu andithi akazenzanga zanto nemali akayigqibanga le ayinikwayo ye-target bama kayigqiba wasweleka zikhona ngokuzitya kwasamntu plums kuyasweleka pho unyaka nonyaka kuyangcwatha ukugqene nemigrumbo yembuku Kaloku uthetha ukuthi bayasweleka ba. not olo hlobo. Oh, okay. Bayaphela. Bahlalele ntoni bona? Yes. Nobubaleke wayapha. Akuze kaloku ujonga into yesikhalo ihamba olhlobo wena champ. Bama ndithi ngowakho wena undithwele. Ngendlela mina esendive ngayo nje bese ndihlala apha eKZN. Uyabona ba zinothandazana funeka ndimxelele umye nami ba ekuse ndithweleke xa ndisweleka andiyazi uzawuthathwa ngubani apha. Ze inganiki kukuni bani yaqhubeka bani qhubeki izawunitya and banami ngendasweleka ndingayithethanga izawunitya. So ifanele hlobo loba umuntu umzekelo xa uPratipe efile kuthiwa ibhatyi yakhe inikwe umntanakhe njengela kuthobela yes ifana kanjalo and ke ngoku ekubhlungu phayana kulamzi bayofuna ke uncedo lo ndikumtshoyo sithi malumekazi phaya bayolifuna uncedo bahlulekile abantu abaninzi apparently xaba umuntu wayinikeze umama into sewasweleka so abalifumani uncedo olo yena so theba lo mama lona akekho umuntu lo muntu ayimnikeza impuku akekho umuntu owayishiya kuye umama kaloku umama jonga umama akasekho andithi lanto wayithethe esidlangalaleni kanti kaba imithetho kwakumele ba akachongo lahlobo suppose ba wanikeza ebantwaneni andithi wathwaliswa into ba indoda yonke amafa iwanike umfazi omncinci uthele ngasho ebezoyinika bani champ kwabantwana abancinci afama uyinike umfazi lo omncinci njani amshiyele thina intoni njani so kwenzeka lo hlobo wazibonela lo boy bana ngoku omnye umntana nge4 kaJanuary bekungcwatywa bezixhomile kwabantwana balo mama bafa ngendlela ezifani abanye bayalala bangavuki because benabantwana abayi4 lo uyifunayo usheki ithungu lo fry hayi andithi ngavuki ndathi yes sister yoyika uba ngalathi lesanileleyo ndiyazi la mhlawumbe 2 hours before ndife kwenzeka nto mina ngifuna ukukhubeka ndiwe bani like ndithi kanti mhlawumbe umzekelo ngondithi bra xoqwa ndiwe le way wena sister uyithetha even lona hike kuwe umuntu ulixhwele naye lala seDurban so ininzi le way kulamacala seDurban into othwala and ingathi fashion wena sizakela ngapha ininzi usahle kodwa impuku uyazibona azikho kwami awundiva wena andithi niyazalana nalomzine kumalume wakho awucingi uba xa zibagqibile ayingomalume kaloku ozala jonga ayingomalume ndawuthini ayingomalume olekela umazala yilaa nto family yifamily asisebenzisi awucingi azigqibe bloodline zihambe ngefamily mhlawumbe kuthe ufamily hayi fire inina niyafana apho kulo family yakho niyafana nabantu base Cape Town bahlale bathi hey kuyafuya Cape Town hey kuyafuya kodwa bahleli
Uzawuthini sengaphakathi? Kaloku mna ayindichaphazeli nganto mna iphaa kude kunam. Utye utsikiwa lapho ninonke. Waziwazi izinyenyezi yi-1. Nezinyenyezi yi-1. Tata mkhulu. Hayi. Ayisanundika ayikho loo nto leyo manina kaloku uzenzele yena andithi ubiza bako wabo nathi sibiza balapha kulo mzi. Sithi fire ingazi kuyo. Mayingenzeki umuntu asekhaya man please man. Nawe ungathwali because uzawuthwala ngathi. Siyacela because yabo Hayibo. asifuni nathi uba uthi ngale ndlela yempuku. Ezinkobe ngamaqhathi ngamagundwane okanye zezincinci Zinhle. Ndizawuthi ayigundwana zezi zinkulu ne kakhulu. Ndingathi ndizawuthi ngomedium ezankumpuku. Wesithabisi. Imani zobuza wesithabisi. Uyabona la makhulu Hayi ila makhulu impela. Zingaphi? zazininzi okanye zaziyi-7 Yabo. Awekho makhulu kakhulu ne. Uthi 7. Nantoke. Zaziyi-7. Ndiyabona ngoku andiyazi ke inani. Kambuzi zimpuku endwebileyo okanye zidengile nje Imani ndiza ndifuna unimamelisa. Man welo kunje. Uthi yila aphakathi nendawana Ayizinina nazo identify amagundwane bangakanani invested. afika lucky asiyaqhubesela lo ngoku afika azigqithela nje mayisiso okanye afika akhawuleza abantu awagqithi it's like a pet afika aza kuye it's unusual most into ngizawuthini into yofuya impuku mhlawumbi andiyazi ke ndingathi noba ingayinto yomlungu for ba ungavela ube nephethi eyimpuku uyayibona loo nto leyo. yeah Yes, asoze uvele ufuye impuku and it's rare to find ezo mpuku. Dinasiqhela impuku zaseziphunzana ezinechiki. Yabo ukuzibona uyazazi ke champions ya. So qala mna mhlawumbi bona baziqhelile. Andimazi but yambonisa ngeziphunzana. Ngikwazi uyandazi siyazana. My sister Ngiyakwazi. ebusuku ezindaba Sizindolo ufika late wena cause ngathi wena ukhona lo bra ufuna uthwala lapha ngicela Kaloku family yalo mama le uyidibanisa Yena. bra ucama kuphosile. Jani uyayazi mhlawumbi into edibene nothwala that it has requirements. Umzekelo uzaxela umuntu hayi ayinabungozi Tata automatically laa nto yiyo seyishayela umthetho uba awusayi kulaa mntu isixelela uba ngoku sakwenza olu hlobo experience yakho ngathi ke wathwala ngoku ndicela umfazi wakho ngoku uzawuraka kaloku okanye usuphambana bayathambazelana bantu ngothwala babalwisa nabahili babo hayibo zizawulwa nawe ama-boys wami sindidika asoze kuthiwa xa uyileyo uyila ujika usayijika i-order bafethu thathile yima ke ngosisi yabo nami Mosi and in the right is go ndithathe isixhosa bangandibiya apha endlini okay turn fast okay yabo jo mna lamagundane le mahle amhlophe yabo ndiyawafuna but andifuni ukufa ndenza kanjani abayazi njani jonga ana mna jonga ndizawuthini mandithethe ngezinto mandithethe ngezinto engathi mna ndinalo ufifi lwazo zaye ndiyothwala mosandidi kodwa ndikhe ndive phaa naphaa sikosho andithi kuthiwa into ekunika iminyaka yokufa iba inyoka xa besitsho ba mhlawumbi mhlawumbi uzawuphila for 10 years after 10 years uyahamba
ndiyazazi mos ixesha lakho lofa. That's when you talk. Xa lifika ixesha lakho lofa uzothetha man bamba apha mfondini yabo. Ba uyamnika umuntu ayifuna uthini ke ngo. Ube ixesha lakho lifika. Kuba better la muntu ubuyithathe kuye esaphila uyibuyisele. Oh then ke nini ke abazawusoleka andithi mose xa ihambayo ibuyisela umuntu wayo nezinto ezibuzenzile like imoto nezindlu ziyakreka iziyama imoto uzawusokola more than ngokubusokola. Oh hey angabhalela mina ngamane nisokola. Sikhona nesenkukhu apha eKZN leyo nkukhu leyo ke iyo determine ubomi bakho. Uthola ngenkukhu eKZN uthi kanje into khatshife yenzani yona inkukhu? asazife jonga inkukhu yandithi izawunika umbona yona. Xa inika umbona ma iqhofe kayi-1 yatyo yi-1 which means uzawuphila unyaka oyi-1. Ufumanisa uzawunikwa inkukhu ibisi ufumanisa uzawunikwa inkukhu ibisisibiwe. Afuna ukunikezele appetite inkukhu appetite. Uzayithatha phi mandithi jonga uzothatha inkukhu bezithanda ukufidwa. sokuthi Iphinde ukhuphe lo mbona. Ngendlela apha. Lo. Azakhala KZN akunzima musukuthwala. Wo. Ziyakhala apha ziyakhala and naku ere kaloku Utshatile lo akazokwazi uhamba. andizokwazi uhamba. Hamba nendoda yakho. Njani ngizawuhamba nayo ndiye nayo khona. Ivana kumphulaphula uthini ivumphulaphula uthi pha KZN nithengisa ne-pets ezisebenzile. Nyanisile. Hey For imali. Ibikhe yenzeke eqonce loo nto nje bhuti wam 2023. Senzeke eqonce uyava eqonce. Eqonce 2023. Hey Hawu nyanisile. 2023 jonga bengaphakwa. Oh my friend. Uyabona kulaa ndawo uhayikha kuyo eqonce yintoni la garage uBP. Yeah uBP. Abanye bayifuna imali kangaka. yo kathi murdan wo Thetha my sister. Xolo Wanjwa nayo. Hela mama sivaleni kasi sabaleti. Babhayini. Oh hayi sisaphinde sikubambe ngenye Cela imini. uEde uTastipa uthethe naye. Saphinde uEde kasiphinda shuta usibalisele more. Siyafuna imbuku. Andisanufuna izinto ezirongo. asizifunela nto asizifuni imbuzi No memva. Not city. You imbuku. Ntoni uThembu kuyeka izinto. Lenze izinto siyababukela. yeva kwenza imali And banayo nyani. Mambinga nawe ufuna ujoin Mambinga. yo Hayi besawamba kudala join endleleni mina. Okay. Okay Jonga siswami we will uzobona usigade manxa live yabo sizawuza early next time noTastipa sikhe sincokolele ngezweyi. Nawe Mambinga uzulinde kasipine sa live. Ngiyazifuna izimbuku wena. Andizifuni imbuku ndifuna inkukhu. Ugalela umbono noma mi8. Uyafa funa 8 funa 8 years wena Yeah. Ngingayikalela isaka lokho lombona ndibayithe uqibile igadi. Itshe noba into ephako 50 at least. Not today darling. 18 ke ngokulewe yezimbuku zisebenzileyo zithengiswayo Seziphi? ipad kaloku Ipad. Usekhona my sister ucacisa umcimbi wepad isivala? Sakhona umkile khona. Hayi Yes, okay. Okay ane. Okay, my closing remarks bras. Bwa. hayi kasi ndoyikisile mina. hayi nami ndoyika ndiyaphaphazela Di abumqolo kuthi bitsiphi. Okay, kavala mkhulu. irose ilawe ke yona Ndo. irose wrong rose Ithe ntoni Rose irose ilawe iba lapha kwihuzethi uthini Rose Hayi
La uthi mina kalo brama kabethi closing remark. Closing remarks. Come on. Gazi closing remarks. Yeah. Into umthongo. Oyenza pratipiwa. mnasekhaya injeke lento lola suku lothando Jokes kuyi mic. Yeah, mate. lola suku lothando mhla we14 kaFeb Omax. Manje ngubani ke? yes or so ke mnasekhaya ithi lento mthande akuthande thandanani nina into la ute what Uthe umthongo. yabo My guy, are you no gay? man yani my guy what up Why are you gay? Why are you gay? Why are you gay? no man anamazwi ke namhlanje yazi bencima into besayithetha bras yazi into yenzekileyo ta giliselwe imoto yenye ijani yabo le jani lena ingilisele imoto sahamba sobhala ngogalamini ingilisele imoto ba ikuse no ndiyavuma ndimo ogiliseyo nzayilungisa imoto yalo meki emveni koko le jani bra ayikalungi imoto yami igile kule nyanga ipheleyo noba nge5 ngoJanuary ngokwizolo ndile kuyo yathi la jani efonina namali mina yenza into ocinga uyenza hawu Uyizincamile. ungathini wena Uzothini? bo so in better Londo bro. That's why it's changing. Yeah, so yazi into ngafika ngayenza yona. Faka plastic ini kamasipala ngiyamfaka amanzi. Manifaka inhloko pa. Manifaka inhloko. Kiminqeka yini. la jani Akaziyenza into kakhulu manifaka nje noba 1 minute. Pha plastic ini kamasipala yabo enamanzi. Ogqoka kaphinda ikhophi. Pinda ifaka. No, Designing kuphinda iyeke uzawubona xa iphinde ethi ngomso ndiyeza nizofaka eplastikini uzayibona bazawuthini. bo Okay. Closing remarks. Amasathetha ngelinye ixesha mamkhulu. Ngiyadlala yo. Ngana amasathetha ku funeka shoot ngomso. okay akho Khulu. Closing remarks. Closing remarks, guys. Catch them ever now at Hemingway's Vascom Comedy Show. After that, Super Gully Ball, Cheaper United Yadlal. So, guys, Masambin, all of us, Slandelani. siyama Usazamela amatikiti. Paul. Yeah. Ihamba mthela. Una amatikiti? Okay. Siyahamba. Okay. Closing remarks good. yeah mina ngiyaphaphazela mina Yeah, namakhora. Lezimbuku. hey ile ncoko yonke le Wa! Ithandi namanwele. Yeah, ngamagwala. Limbuku esedebhe lafika nini apha? Chini ifuthi days. Unike ubuka sedebhen. Ibuya baleka bro imbuku. Yeah, so guy, ufela bendleleni. uyathanda ungcola yakhilwa inye imoto yazi imoto. indlela yabona pha eDurban kugcwele amazwele eswekire then njengoba kukho amazwele eswekire kugcwele inyoka ezinkulu Yeni ke ungazami imbuku wena nje. yawutywinya andifuni mbuku mna ndifuna into ndi-right ehlobo ndililo ndizaphanda right, man. ndizawufika apho ndiyakhona Yeah, okay, so man some closing remarks. Kasuphelile ngosebusuku. Okay. Guys, sicela mani nise ku 10k, xa sifike ku 10k siyahamba nisele down ngenyawo. Nathi voshum siyana bawulambile nasi sonke. Sicela nisithathe nisise ku 10k, xa sifika ku 10k ku YouTube. Check 800 and something. Xa sifikile sihamba siya enkulu natsika ngenyawo, down ngenyawo. selwandle Userious? Okay. Ba uzanga awuphinde uvumane episode. khona into khanga athethe ba if ubethiwe azenga kuzathini Intenzani Brian nonke. I'll pray them all Them all. yo Read them all. Oh, so Brahman, all the best. Also rest in peace kumakhulu. Yeah, rest in peace kumakhulu. Yeah, and all the best man. Nagu preparations, the fight and everything.
Yeah, I think yeah. dlala ngoma kayifani Sinawe. Zimnandi. Yes. elele Yes, man. nokudlala ngoma ezimnandi Yeah, man. Sinawe ta. If besikwazi besinoya babe ngcotshwa phakathi evekini besinoya ngo funeral. hayi Hayi. chaze la umuntu akancede bona P. mawunfa Bo. Ungabuye nembuku yakho This has been the Naval Podcast Players Edition. Ivale, Benimfuna ke mkhuluwa uphinde wabuya yabo. Nithi bani uphinde namfuna again. Ngathi uzawuchapha kapha eEast London. Sizodlala yabu so it's a podcast every second day Hey, ubu kwa SABC nje. Ukaye kwa SABC for the way. ngenapho kana SABC wami Kaloku eventual nje. Okay, kaloku. But yeah, this has been the Naval Podcast. Start listening to 10K. We are out. 10K